Noj qab nyob zoo txug ib tsoom kwv tij nkauj muam Moob nyob sau fuab cua los yog ib tsoom phooj ywg kws peb tau sib caum sau fuab cua na. Hnub no yog hnub vas thij 29 lub xyaa hli ntuj xa kus xyoo 2026 ib tsoom kwv tij Moob. Lub hli vas thij yuav taag na. Yog li ntawd, ib tsoom kwv tij Moob, hnub no kuv yuav tawm rov qab los tham ib qho video, mas kuv yuav lug tham raws li kuv txuj kev tham, kuv yeej tham ntau ntau clip video lawm na. Tab sis ib tsoom kwv tij Moob, cov nov los nov, cov tsis nov los tsis nov. Kuv tug me nyuam Moob no kuv yuav lug tham raws li kuv txuj kev xaav, ib tsoom kwv tij Moob. Vim teb chaws tsis xaav li kuv xaav ces kuv yuav lug tham raws li kuv txuj kev xaav, hab teb chaws tsis tham li kuv tham ces kuv yuav tham li kuv txuj kev ruam no na. Kuv yuav tham li kuv txuj kev ruam, mas thov mej zam lub txim pub kuv, peb noog ua kev lom zem ua si na ib tsoom kwv tij Moob. Tug tsis ntseeg los tsis yuam, tug ntseeg los maj mam xav hauv koj lub neej saib ua li koj lub neej, koj txuj kev ntseeg puas zoo li kuv has ntawd na. Mas kuv yuav lug tham txug ntawm peb ob txuj kev ntseeg huv lub nplaj teb no. Txuj thib ib yog kev cai ntseeg, kev cai dlaab qhuas. Txuj thib ob yog kev ntseeg Yexus ib tsoom kwv tij Moob. Kuv nov suav dlawg lug tham sau fuab cua mas lug sib cav sib rhe ib tsoom kwv tij Moob, cov ntseeg dlaab qhuas los tas Pov thaiv dlaab, dlaab yog qhov yog. Cov ntseeg Yexus los tas Pov thaiv Yexus, Yexus yog qhov yog. Ib tsoom Moob, raws li kuv xaav tsis tau yog li na ib tsoom Moob. Kuv yuav lug tham, kuv yuav lug qheb ib daim dlub ua ntej ntawm hauv paug no ua ntej tsuav na, rau peb noog koom ua kev lom zem ua si tsuav, kuv thaub ib ruam, kuv mam tham mog na. Ntawm tug ntoo khaub lig es teem li nuav na. Tug tho ntoo khaub lig kws teem li nuav, ib tsoom kwv tij Moob, mej puas paub tas yog nwg tawm tam neej twg lug, hab yog tug maim nws yog tug cim dab tsi ib tsoom kwv tij Moob? Tug tho ntoo khaub lig kws nwg teem li nuav, tsis txhais tas cov ntseeg Yexus ho muaj xwb na. Cov kws ntseeg kev cai dlaab qhuas muaj ob tug na, teem tuab yam nkaus. Ob tug no peb cov kev cai dlaab qhuas yog peb hu ua ob tug tshuav no na. Ho cov ntseeg kev cai Yexus ces peb hu ua tug ntoo khaub lig. Ib tsoom kwv tij Moob, yog tuab tug. Ib tsoom kwv tij Moob, tug ntoo no puas tau yog tug ntoo tseeb no na? Kuv mam tham rau peb noog tas puas tug ntoo tseeb no na. Tsis tau yog na tsoom kwv tij Moob. Mas kuv yuav lug tham qhov tseeb has tas tug ntoo khaub lig nuav, cov ntseeg Yexus mas has tas tug ntoo muaj hwj chim no na, es dlaab ntshai no na. Ho peb cov kws coj kev cai dlaab qhuas ces peb has tas tug nuav yog tug tshuav no na. Ob tug ntoo nuav yog tuab tug xwb na ib tsoom kwv tij Moob, dlaab tsis ntshai hlo li na. Dlaab tsis ntshai hlo li. Kuv mam lug tham qhov tseeb. Tug tshuav los yeej tshuav tsis tau dab tsi li, tug ntoo khaub lig no los yeej dlaab tsis ntshai hlo li na. Mas kuv yuav lug tham txug thaum pib tas muaj tug ntoo khaub lig no yog muaj tam neej twg lug, ib tsoom kwv tij Moob, kuv yuav lug pav na. Mas tug ntoo khaub lig no nws muaj ua ntej lawm mam li yug Yexus na tsoom kwv tij Moob. Nws tsis yog tas yug Yexus mam muaj tug ntoo khaub lig no na, tug ntoo khaub lig mas nws muaj ua ntej mam yug Yexus na. Peb Moob yeej coj lug teem li nuav lawm, ntau ntau tam tuab neeg lawm mam li yug Yexus ib tsoom kwv tij Moob. Kuv tug me nyuam Moob no kuv xaav li ntawd na. Mas tug ntoo khaub lig nuav ces nws yog tawm thaum kws peb leej tuab neeg txawj pluj txawj tuag na. Tug ntoo khaub lig no yog ib tug ntoo tsis ncaj nceeg, yog ib tug ntoo txeeb noj txeeb haus xwb ib tsoom kwv tij Moob. Peb tus phua peb tshuam ntawm qhov rooj los yog tus nuav na. Tus kws peb mus hom teb es yus ris rab rag tes yus, kuv ncig lub zoov ces kuv rhais phua lub txij twg ces kuv txeeb txij twg yog tus ntoo khaub lig nuav na tsoom kwv tij Moob, tus cim yog tus nuav na. Tus miv nyuas mob mob es peb yuav tas yuav coj mus dle zaub peb muab qab lauj kaub lug foo hauv plaj ua maim npuaj yog tus nuav na. Tus nuav dlaab tsi ntshai hlo li na ib tsoom kwv tij Moob. Tab sis tus nuav yog tus ntoo dlaab kuj paub hab, tus nuav yog tus ntoo es sib txeeb noj sib txeeb haus. Tes yog maim qhov yus maim tus cim nuav lawm ces dlaab has tas tus nuav puab txeeb lawm no na, puab txeeb lawm es txhob kov no na, tes nws zoo rau qhov ntawd xwb. Nws dlaab paub has tas tus nuav yog tus ntoo es faib cais no na, tus nuav yog tus maim faib cais ntawm neeg hab dlaab no na ib tsoom kwv tij Moob. Ces dlaab kuj tsi kov hab no xwb na. Uas yuav kom dlaab ntshai dlaab tsi ntshai tsoom kwv tij Moob, mas kuv qhov tseeb na. Peb rhais tus phua ntawm qhov rooj ua khaub lig li nuav ca los dlaab lug pum dlaab tas ub, puab txeeb lawm na, puab yuav txij ntawd lawm peb txhob kov, ces dlaab tsi kov koj li ntawd xwb na tsoom kwv tij Moob. Mas tus ntoo khaub lig nuav yog ib tug ntoo tsi ncaj nceeg, ib tug ntoo sib txeeb noj sib txeeb haus ntawm dlaab hab neeg ib tsoom kwv tij Moob. Ces neeg coj lug faib cais ntawm neeg, coj lug txeeb noj txeeb haus ntawm neeg ib tom ntxiv. Tus ntoo khaub lig no ces yog tus ntoo sib txeeb noj sib txeeb haus xwb tsoom kwv tij Moob. Thaum peb tseem nyob ntawm tus ntoo khaub lig nuav xwb, peb tsi tau dlhau kev ncaj nceeg na tsoom Moob, peb nyob ntawm kev sib txeeb noj sib txeeb haus. Mas kuv yuav lug tham ib nyuag qhov li nuav ces kuv tso qhov no tseg na. Kuv yuav txuas ntxiv rau qhov tom ntej, kuv yuav lug qha peb has tas ua li peb ua neej nyob lub nplaj teb no peb ntshai ntshai siv ntshai npug kawg, ua li peb yuav ua li cas peb ho dlhau siv npug no na. Es kuv yuav lug tham rau peb noog. Ces kuv yuav muab lub sij hawm no lug kaw ib qho video lug tham qha rau peb ib tsoom phooj ywg Moob nyob thoob plawg qab ntuj, hu ua peb Moob kuv ntseeg tau tas yeej tsis muaj ib yim tuab neeg tas kuv nyam siv npug. Yeej tsis muaj li na, tsuas yog ntshai xwb. Tab sis yog vim li cas peb pheej ntshai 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 tau, ntshai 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 tau ib tsoom Moob. Mas hnub no kuv yuav lug tham rau peb noog koom ua kev lom zem ua si hab kuv yuav lug tuam ib tsuag taw ib tsoom Moob, kuv yuav lug tham raws li kuv txuj kev ruam. Kuv hais li ntawd na, vim teb chaws tsis xav li kuv xav ces kuv ib leeg xav li ntawd ces kuv tas kuv ruam no na. Kuv yeej tsis hnov tus twg tham li kuv tham li ne. Ces kuv tas kuv ruam kuv txuj kev ruam vim tas tej zag kuv has rau mej los tej mej tub tsis nyam hab na, mej tseem xav tas kuv npab vwm hab xwb no na. Ces kuv has tas kuv ruam, kuv tham kuv txuj kev ruam xwb no na, mej zam txim pub na. Kuv yuav lug tham has tas ib tsoom kwv tij Moob, peb ntshai siv ntshai npug tshaj plawg. Peb txuj kev cai teev kev cai dlab qhuas ces yog nyob ntawm qab siv npug na tsoom Moob. Peb ntshai ntshai siv ntshai npug kawg tab sis peb teev dlaab, ces dlaab ib txhais tes plhws ib txhais tes xais. Ces txuj lug lug has tas kev cai dlaab qhuas no, lus no mej puas paub has tas yog li cas? Yog mej txuj kev zoo zoo es meej meej es dlaab ntshai ntshai mej, dlaab qhuas qhuas mej no los yog li cas? Moob txuj cai zoo zoo heev li lawm, dlaab ntshai ntshai dlaab qhuas qhuas no los yog li cas no na? Mas raws li kuv xav tsis yog li ntawd. Txuj kev cai dlaab qhuas peb yuav tsum lug tam dlaab txhua tsav yaam kom tav log txaus kag li dlaab lub hom phaj ua kom txaus dlaab qhuas kag, es kom dlaab qhuas peb. Yog dlaab tsis qhuas peb ces thaum kws dlaab tsis qhuas peb ces dlaab lauj koov ces peb muaj mob xwb ib tsoom Moob. Mas ib tsoom Moob, peb yuav lug ua kom dlaab qhuas peb xwb, dlaab tsis qhuas peb ces peb muaj mob xwb no ua li peb yuav ua npaum li cas dlaab haj yuav qhuas peb? Ib tsoom Moob, Mas kuv txuj kev ruam, kuv yuav hais rau kuv txuj kev ruam na, mej zam lub txim pub kuv. Kuv pum tau qhov tas peb yuav tau lug nyob qhov kom tsis muaj siv npug, peb yuav tau tso dlaab pov tseg, kuv xav li no na. Tab sis peb tso dlaab pov tseg, peb yuav tso li caag peb ho tso tau dlaab pov tseg ib tsoom Moob? Kuv ntseeg tau tas tsis muaj ib tug Moob kws has tas yuav nyam dlaab hab ib yim Moob kws tas yuav nyam dlaab li yeej ntshai tuab yam nkaus li, tab sis dlaab zoo li cov nrhaab lug taub hau lawm tsis muaj lub zuag ntsis tau tawm xwb ib tsoom Moob. Tsis yog koj nyam, tsis yog kuv nyam, tab sis caag pes, caag lub pes lawm ib Moob. Yog li ntawd ib tsoom Moob, raws li kuv tus me nyuam Moob no kuv xav, peb Moob yog ib tsav neeg ntseeg ntuj na, tab sis peb poob lawm xwb. Peb tseem ntseeg, peb tseem muaj lus tas Yawm Saub Yawm Xub ne. Peb Moob yog ib tsav neeg xuav kauv cua tuaj no lawm ib tsoom Moob. Cua tu nrho lawm, koj mus yaj ib co nplej los koj mus ua ib yam yaj nplej, hu ua yaj nplej no ces peb yeej xuav kauv txhua txhua tug Moob. Cua tu lawm koj xuav kauv cua tuaj ntag ib tsoom Moob. Cua tu lawm koj hlawv quav nyab nchu, koj xuav cua, cua tuaj ntag. Peb yog ib tsav Moob kws nrug fuab nrug cua txuas tau lug ib tsoom Moob. Yog li ntawd kuv ntseeg tau tas peb poob lawm xwb ib tsoom Moob. Peb yuav tau lug nyob lub hom phaj kom peb tsis muaj siv npug. Kuv tsuas hais li ntawd xwb na, kom peb tsis muaj siv npug. Peb txuj kev cai dlaab qhuas no mas peb teev siv npug ne Moob. Peb tug siv npug thib ib yog tug xwm kaab na. Tug xwm kaab los yej tug no yog tug kws lug khoo kag yug yim tuab neeg lawm. Koj ua txaus teev tau rau dlaab qhuas koj tes tau, tsis tau ces xwm kaab muab koj muag noj xwb Moob. Es txiv neeb tuaj txiv neeb tuaj tsawm, has tas yog vim li cas mej zus vaj tsis kaj zus tsev tsis zoo, es luag tub teev tub tam mej luag zus vaj zus tsev cas mej tseem tso ncauj rau luag ua tshoob qheb ntsa rau luag ua kug. Tsam lub rooj luv lub tog pob rooj tsis muaj nyob kab yeeb tsis muaj xob, rooj tsis muaj zaum kab yeeb tsis muaj haus. Txiv neeb tuaj muab mej cov dlaab qhuas no tsawm tsawm ces dlaab txaj muag, ces mej tau zoo nyob peb hnub ib tsoom Moob. Moob tug xwm kaab ntawd tsis yog Moob nam Moob txiv hlo li na Moob. Moob tug txhaj meej ne, yog tug xyob txhaj. Moob tug txhaj meej na, xyob txhaj lub tshaj plawg. Moob tug txhaj meej, kuv has qhov tseeb ntag na, koj tsis ntseeg kuv has, koj tug nam tsev yug me nyuam hla txhaj meej na. Hla kag txhaj meej ces tau qaug txhaj meej ces txhaj meej noj tsaj noj txhuv, noj qoob noj loo, ib tsoom kwv tij Moob. Puas yog xyob txhaj? Yog tsis muaj txhaj meej ces txhaj meej twb tsis noj tsaj noj txhuv, tsis noj qoob noj loo. Luag ua teb los lawv li zoo muaj nrim zog koj li tug muaj nrim zog. Tsaj txhu nyob tom tshav los li plaub tsib caug tug tsis tuag los tas nyuj tuag tom tshav, koj li ib ob tug mus saib yawg koj li ntag. Tab sis peb Moob has tau tseem tsis paub qhov tseeb, peb tseem has tau lus phem rov qab rau peb tas tub pluag tug tsaj tuag. Tseem ceeb lauj, twb yog koj tug xyob txhaj mus noj koj cov tsaj txhu ib tsoom Moob. Kuv no mas kuv has qhov tseeb ntag na. Yuav kom peb tau zoo noj qab nyob zoo na, peb tso xwm kaab los yej tso dlaab txhaj meej pov tseg tag nrho. Peb nqug zog peb nam peb txiv lug teev, nqug zog Yawm Saub Huab Tais Ntuj lug teev. Qhov no yog kev ncaj nceeg hauv lub ntuj tsim ib tsoom Moob. Koj yuav lug ntseeg ib txuj kev ntseeg twg koj yuav tsum ncu ntsoov tas muaj nam muaj txiv. Nam txiv muab teev ntshav rau koj ib phaj dlhau ib phaj, ib tam dlhau ib tam, zoo li yam xyoob es dloob ib yag dlhau ib yag, los yog cov xyoob es nws ib xyoos tuaj ib phaum ntsuag, peb yog cov tom ntug xwb ib tsoom Moob. Yuav tsum xob tso yus nam yus txiv pov tseg na, yus lug ntseeg ib txuj kev ntseeg twg, yuav tsum xob tso nam tso txiv pov tseg. Koj hlub nam hlub txiv, koj thov lub ntuj, Yawm Saub ho foom koob hmoov pub koj. Yawm Saub ho tas, ub, yim tuab neeg no zoo, phab txuj kev ntseeg no zoo tag, nws yuav nws nam nws txiv ne, nws ncaj nceeg ne, nws yog ib tsav neeg ncaj nceeg, nws thov txug kuv, tsa lub zag moog saib hlub. Peb thov ntuj ha le muaj hwm xyeej meej mom, ha muaj koob muaj hmoov rau peb tsoom Moob. Kuv xav li no na. Es peb ua ib tsav tuab neeg, ib tsoom Moob, peb tub ncu tsis txug Yawm Saub huab tais ntuj le. Peb teev peb cov ncej dlab ncej qhua, peb teev xwm kab los yeej nkaus xwb. Tab sis thaum yuav ntsib kev phom sij koj mam hu ntuj, ntuj yuav caag pab koj na Moob? Ntuj tsuas saib koj ib muag xwb na. Ntuj tas, cov no ho twb tsis noog kuv hais kav lam no xwb na. Ces koj txuj kev thov no tsis muaj kuab na Moob. Txuj kev cia ntseg dlab qhua tias kuv tham li no na, tsis tau tseeb na. Kuv nreg li no. Kuv yuav lug tham txuj kev ntseeg Yexus. Ib tsoom Moob, suav dlawg sib tawm tsaam sau fuab cua no heev kawg nkaus li. Txuj kev ntseeg Yexus los tsis tau meej na ib tsoom Moob. Kuv mas kuv tham tsis tuaj ib tog twg li na. Kuv mas kuv xav kom peb Moob lug tshawb saib txuj kev ntseeg meej yog txuj twg, ob txuj kev ntseeg tsis tau meej. Txuj kev ntseeg Yexus, Yexus yog ib tug tswv cai paab cai pawg, nws hlub muaj nrim. Yog cov mus ntseeg Yexus kag Yexus ho yuav, yog cov tsis mus ntseeg Yexus, Yexus tsis yuav. Ib tsoom Moob, tsis yog dliab tsis yog ze na. Cov hu ua ntseeg Yexus tias tsis yuav nam yuav txiv li na. Kuv hais qhov tseeb ntag na. Nws txiv na, hab nws nam yug tau nws na, tab sis yug tom kws hu ua peb Moob no mas kuv hais tsis nraim lug na. Peb Moob no mas yog ib tsav neeg ntseg kev caij dlab qhua 100 feem pua na. Nyav nyuas lug ncau, lug caum lug ntseeg Yexus li kws 10 los 20 feem pua xwb na, hu ua ntawm peb lub npe Moob na. Tab sis nws nam nws txiv yeej yog nyob tom kev caij dlab qhua yug nws luj tod, es nws mus pum luas, nws mus caum luas, nws mus ntseeg luas, ces nws ca le tas nws nam nws txiv yog dlab no ib tsoom Moob. Ces tsis xam li lawm ntag. Kuv yog Vaajtswv me nyuam no na, ib tsoom Moob. Es kuv yog Vaajtswv me nyuam no le thaum twg Vaajtswv yug koj tshab ntxiv na? Mas kuv hais qhov tseeb na, es koj ca le muab koj nam koj txiv tuav xuas mus li lawm ntag. Tsis xam li lawm ntag, kuv nam kuv txiv twb yog dlab. Tsis tseeb Moob. Es koj teev ntshaav ne, koj teev ntshaav yog koj txiv muab rau koj, koj nam muab rau koj ne. Ua li koj nam koj txiv yog dlab, koj cov ntshaav puas yog ntshaav dlab? Yog koj yog ntshaav dlab ces koj tsis muaj kuab tsis muaj tshuaj tsi li lawm tsoom Moob. Mas kuv hais qhov tseeb lawm. Txuj kev cia ntseeg Yexus, Yexus yog ib tug tswv caam thawj. Hu ua nws ntseeg Yexus lawm ces txawm yog nws nam nws txiv nws tij nws viv los nws yog tsis ntseeg nws qhov ces nws pov tseg. Ib tsoom Moob, mas kuv hais tshab na, mas peb ob txuj kev ntseeg no tsis tau zoo. Yexus yog ib tug tswv caam thawj, Ntxwj Nyoog yog ib tug tswv tsib nruj. Ob tug tswv no na, peb ntshai ob tug tswv zoo li no na. Ntxwj Nyoog tias ib tug tswv tsib nruj, yog koj ntseeg Ntxwj Nyoog tias koj yuav tau caiv li caiv tau, cim li cim tau, yog koj caiv tsis tau cim tsis tau ces muaj sim muaj npug paug rov qab tom tsev, ces paug rau tub rau kiv ntag, ces ua mob ua nkeeg. Ho Yexus yog ib tug tswv caam thawj, hu ua ntseeg Yexus kag lawm ces tsis yuav nam yuav txiv li lawm ntag, tsis yuav caaj yuav ceg li na. Yog koj nam koj txiv tseem nyob tom dlab qhua ces koj tias yog dlab no xwb. Ib tsoom Moob, puas yog lawm mas? Ua li peb yuav tau xauj ti ti li rov qab lawm, ua li tab kuv has lawm, ua li teev ntshaav muab rau koj puas yog ntshaav dlab lawm ne? Teev ntshaav los tsis yog ntshaav dlab ne. Ua li koj nam koj txiv ne, puas yog dlab? Tsis yog hab ne. Tuab neeg tuab yam na, tab sis txuj kev ntseeg yuam kev xwb na, mas kuv has tshab tshab na. Ob txuj kev ntseeg no tsis ua ke xwb na, nyag ntseeg nyag ib yam xwb na. Mas peb txhob mus hais li ntawd na ib tsoom Hmoob. Es koj mus ntseeg Yexus kag lawm ces koj cia li has tas koj nam koj txiv yog dlaab. Koj cia li has tas koj nam koj txiv yog dlaab, koj cia li tsis hlub tsis hav tsis phees li ntag. Moob los Moob, tsis tau zoo na peb ob txuj kev ntseeg no na. Xaav zoo zoo seb qhov tseeb yog qhov twg tag tag ib tsoom Moob. Peb yuav tau lug tshawb qhov tseeb na. Tom dlaab los yeej tsiv nruj kawg nkaus, tom Yexus los yeej caam thawj kawg nkaus, tsis yuav nam tsis yuav txiv, tsis yuav caaj tsis yuav ceg, mus ntseeg tus Tswv caam thawj no lauj. Mas ob txuj kev ntseeg no tsis tau tseeb kag li. Kuv mas kuv has li no na ib tsoom Moob, kuv mas kuv has qhov tseeb no na, has qhov kws siv tau hab has qhov kom yog no na. Yog koj has tas koj mus ntseeg Yexus kag lawm, es koj nam koj txiv yog dlaab no mas, txij li ntuj no koj mus ntseeg Yexus mas hloov kag ib ce ntshav ntag. Saib yuav mus tso ntshav dab tsi lug rau koj lub cev, muab cov ntshav no lim tawm pov tseg tag nrho hloov kag cov ntshav tshab, es nrho cov ntshav Vaajtswv lug rau kag, mas has li dlhau tas koj nam koj txiv yog dlaab no na. Ho cov tom es ntseeg kev cai dlaab qhuav los teev dlaab los ntshai dlaab tag npaum hab. Muaj suav pum dlaab mas ntshai tsis ntshai li lus, caiv lus, tshuav phua ntawm qhov rooj lus. Hnub no tsis mus ua teb los mas nws ua suav pum dlaab ne. Yuam kev tag nrho ob txuj kev ntseeg no na, tsis tau tseeb ib tsoom Moob. Kuv mas kuv has qhov tseeb na. Koj nam koj txiv tsis yog dlaab, koj nam koj txiv tsis yog Vaajtswv, yog tuab neeg tuab yam ib tsoom Moob. Lu lug tas Vaajtswv ne ib lu lug tsis muaj txawb tsis muaj qab nqaa tsis muaj tes li ib tsoom Moob. Lu tas Vaajtswv na, lu tas Vaajtswv no sis txawb tsis muaj qab nqaa tsis muaj tes li ntag lauj. Lu lug tas Vaajtswv no na, lu lug tas Vaajtswv no mej teev Moob Vaaj tus yawm koob xwb ne. Lu lug no puas txawb muaj qab nqaa muaj tes mas tsis muaj li ntag lauj. Lu lug tas Vaajtswv no ces mej has tas yog Yawm Saub lawm no tsis tau yog Moob. Yawm Saub tsis yog Vaajtswv os. Nkauj Ab nraug Oo twb tsis tau muaj xeem na. Yawm Saub tsis muaj xeem na. Yawm Saub yog Yawm Saub xwb na. Mej tas Vaajtswv no, Vaajtswv no mej teev thaum tuab neeg muaj xeem no na, ib tsoom Moob. Nkauj Ab nraug Oo tsis tau muaj xeem, Tub Cim Tuj Cim Nplug tsis tau muaj xeem na. Twb yog lug peb phaaj Moob tuab neeg tom qab no mas lug ncau muaj xeem na ib tsoom Moob. Es mej teev xeem nyuag qeg qeg tom qab no lub npe xwb na. Mej teev thaum tuab neeg muaj xeem lawm ne, muaj xeem Yaaj, xeem Vaaj, xeem Xyooj, xeem Lis ne, muaj ntau ntau xeem no ne, mej teev Moob Vaaj tus yawm koob xwb na. Es mej yuav tau tias yog Yawm Saub no tsis tau yog ne Moob. Ua chaw xaav na, ua chaw xaav na. Kuv nov kab pum toj sab ob tug tso sis mej lub npe Vaajtswv no nyav tawm xyoo 1953 lug xwb lauj. Vaaj Pov tso cai hab tawm tau no lauj, mej mus noog kab pum toj sab tshooj YouTube na. Kuj tsis yog kuv muab qhov twg lug, kuj tsis yog kuv paub, tab sis kuv nov ob tug thaam lauj. Thaum xib fwb Txiv Plig coj txuj kev ntseeg no tuaj rau Vias Cas ces yuav nqa mus rau Looj Ceeb ces Vaaj Pov tsis kaam, tias Vaaj Pov tias yog yuav Vaaj Pov tso cai ces Vaaj Pov mam kaam, yog yuav Vaaj Pov has no ces has tas yog le tias yuav Vaaj Pov has no ces Vaaj Pov has le tas yog le tias yuav tsum muab txuj kev ntseeg no lug teeb Vaaj Ntsuj Plig hu Vaajtswv no ne. Ces qhov tseeb tseeb ces mej teev Moob Vaaj tus yawm koob xwb, hab mej teev tug tso cai hov kag na, kuv has ncaj ncaj na. Mej txuj kev ntseeg no mej teev Vaaj Pov xwb na, ib tsoom Moob. Mej tias yog Yawm Saub no, mus tsis txug Yawm Saub ib qho ib theem ntaiv li los ib tsoom Moob los. Mej teev Vaj Pov xwb na, Vaj Pov tso cai rau mej, mej teev Vaj Pov xwb na ib tsoom Hmoob. Kuv hais qhov tseeb na, mej mus noog Kab Pum toj sab tshooj YouTube na. Kuv hnov Kab Pum toj sab ib tug phooj ywg no tham ces tham txawb muaj qab nqa muaj teg lawm ib tsoom Hmoob. Peb yuam kev na, peb txhob sib tawm tsam, txhob sib tawm tsam, yuam kev kag lawm. Kuv pum tau tas peb ob txuj kev ntseeg no tsis tau ncaj ncees hlo li ntag ib tsoom Hmoob. Ob txuj kev ntseeg no ces txeeb noj txeeb haus tuab yam nkaus ntag. Vajtswv tseem zam txim hab ces tseem haj yam ua phem hab ib tsoom Hmoob. Vajtswv tseem zam txim na, es peb ntseeg tus Tswv zam txim peb yuav cas ua tau tuab neeg zoo lawm Hmoob. Kuv hais tsis nraim lus na, kuv muaj ib tug muam ib tug yawm yij na ntseeg Vajtswv ces Vajtswv zam txim ces txeeb kuv noj txhav kuv haus li na Hmoob. Txeeb kuv de nrog tos nyaj, txeeb kuv txhua tsav txhua yam na, ces Vajtswv zam txim tag, ces txeeb noj txeeb haus li ntag tag. Ntseeg tus Tswv cuav ne, ces mus txeeb luag tag mas rov qab los thov Vajtswv zam txim pub ne. Hmoob as Hmoob, mej puas paub mej txuj kev cai ntseeg Vajtswv no na? Cas mej nyob tom ntsis xwb mej ruam tag npaum, mej pheej tas mej ncaj ncaj ncees mej yuav mus ntuj ceeb tsheej no na. Mej puas paub tom hauv paug na, luag xab thab naj qha luj xwb na, luag sib ntaus sib tua sib txeeb noj sib txeeb haus, kev ncaj ncees luag tsis nrug twg twg has li na. Mej luaj paug ntseeg Yexus tag, es mej nyob tom ntsis mej tseem tas ub, mej mas tseem heev tshaj tom hauv paug hab lauj. Tom hauv paug ua phem mas yuav tau ua qab, mej ua zoo mas mej yuav tau mus ntuj ceeb tsheej, mej yuav tau ua ntej yuav tau tso lub hauv paug tom pov tseg, es mej yuav tau mus ntuj ceeb tsheej. Hmoob as Hmoob, ruam dlhau qhov ruam lawm lauj. Tsis tau na Hmoob, ua chaw xav zoo zoo na, yuam kev tag nrho na. Peb ob txuj kev ntseeg no tsis tau tseeb na, mas kuv tsuas has no xwb na. Peb lam nyob li no lam yoog lub ntuj daim av li no moog. Peb ob txuj kev ntseeg no mas tsis zoo tuab yam nkaus. Kuv tham li ntawd xwb na, kuv yuav tham tsis ntau. Sib ntsib dlua rau lwm zag na tsoom Hmoob na. Leej twg xav tas yog hais li kuv hais yog los ntaus tau tig txhawb nqa, ho leej twg xav tas ub hais li kuv hais tsis yog los ntaus tau tig pauv, tsis tu sab na Hmoob na. Kuv pum tas yuam kev tag nrho li ntawd xwb na, sib ntsib dlua nyob zoo.